Palabra di Señor. Gloria na Bo, Señor. Mi ruman Pastor Oscar y mi ruman Azul, manera nos a scucha, awe tambe ta un dia pa cada un di nos haci un bishita, asina cu ta tuma e momento aki pa bishita e parokia di Groot Kwartier. Y sin duda e ta bunita awe pensa riba loke la Virgen Maria a haci. E cu a ricibi un anuncio. Ayera nos a lesa, nos a proclama e momento cu Angel Gabriel a bay cerca dje y despues e mesora nos a tende cu Maria a lanta pura bay bishita Elisabet cu tabata sperando un yu tambe. Y tur esaki ta sucede den un ambiente di famia, un ambiente simpel, sin hopi Proclamacion sin hopi boroto lo laga nos bisa asina den poco palabra. Y nos ta den un novena cu nos ta papia tambe di encuentro. E lema cu nos a tuma pa e aña cu ta bini, aña di hubileo di 60 aña di obispado, nos ke duna importancia na e palabra encuentro. Encuentro cu Jesus, encuentro cu otro. Ta p'esey Papa Francisco tambe ta haciendo un loke nos ta yama un catequesis, un splicacion den su palabranan, den su bisitanan, ora el a bay Colombia especialmente, con nos por bishita otro, con nos por a bay na encuentro cu otro. El a yam'e e cultura di encuentro. Pasobra nos tin mester, rumannan, di practica e palabra aki, di practica cu nos bida e encuentro. Poco dia pasá, e simannan cu a pasa, nos tabatin dificultad pa nos comprende loke ta pasando tambe den nos pais, den nos gobierno, den nos gremionan, den nos sindicatonan. Anto esaki nos tin un momento pa nos por medita. Ma nos a skirbi tambe de un di e baitanan aki di Aurora, e palabra encuentro kiko ta enserá? I e ta profundo, e ta algu ku ta pone tur hende move, no solamente un grupo di hende ku ta sinta na mesa, sino tur hende ta konsiente ku nos tur ta yamá pa komprondé otro, pa bisa nos ideanan, nos pensamentunan, nos manera di Pensa i aktua pasobra nos tur ta parti di un komunidat. Nos tur tin derechi pa bisa algu, pa opiná. Despues nos ta laga sin duda e persona ku ta representá nos tuma desishon. Pero sin duda ku den iglesia nos tin ku praktiká diálogo, pero tambe nos tin ku sugerí e diálogo aki na nivel di tur hende. I asina nos komunidat ta krese. Por ehempel, muchanan chikitu, muchanan di skol, tin biaha nos ta puntra nan, Kiko boso ta pensa riba e esaki? Anto e muchanan ku hopi sinseridat nan ta bisa, Mi no ta di akuerdo ku esaki, si mi ta haña hopi bon esaki. Tur e kosnan aki ta parti di nos kultura di enkuentro ku Papa Francisco ta yam'e. Mi ta haña hopi bunita ku nos a tuma e tema aki i otro aña ku Dios ke durante e hubileo nos tin ku papia no solamente ku enkuentro ku Jesucristo ku ta nos ta bini misa, nos ta resa, sino kon nos ta practica despues esaki den nos bida di cada dia, e actitud di di por ehemplo kon nos ta ricibi otro. Mi ta pensa ora nos ta bai nos ta yega na aeropuerto di Kòrsou kon nos E rumannan di migrashon ta risibí nos un biaha i ta keda un tiki tristu ora bo ta skucha ku e personanan a wòrdu tratá ku ku falta di di kariño, di rèspèt o ku un aktitut asina demasiado severo, demasiado komo si fuera nos ta bini aki pa hasi algu robes. No, tur e kosnan aki ta parti di e kultura di e pueblo. I nos ta bisa lo siguiente. Encuentro cu otro. Den e bishita di la Virgen Maria na Elisabet, nos ta reconoce dos signo cu ta manifesta si nos ta cristian di berdad, e sirbishi y bay na encuentro cu otro. Sirbishi y encuentro. ta pidi nos sali for di nos mes, sali for di nos comfort zone, sali pa sirbi, pa bai kontra ku otro, pa kumindá i brasa otro. Ke men no solamente ku ya nos ta mi ta mira ku spontaneidad ku aki den nos kultura di Kòrsou tambe nos ta brasa otro. E ta bunita no? Tin bia den otro kultura nos ta shake hand nada mas, nos ta tuma man di otro nada mas. Pero e parti aki di un abraso no ta malo, bèrdat? Ku e sirbishi aki di Maria i ku su enkuentro ku Elisabet, e promesa di Señor ta keda renobá. Nos a tende di e promé lectura, Señor, bo Dios, ta meimei di boso. Amen. Encuentro tambe ta trece presencia di Señor. Nos ta kere den esey. Ora un hende den e Testament Bieu nan tabata bishita otro, Abraham a ricibi e, boso ta corda, e huespednan. Algun hende tabata bishita otro, ta como si fuera Dios, Señor, ta bishita nos. Bunita, no? Nos ta pensa ku un bishita tin algu semper di Dios den e e parti ei di e persona ku ta bini. Bon, tin biaha ta algun ladron tambe ta bin bishitá nos, no? E ora ei mi no sa ki sorto di di bishita esei ta. Nos tin ku pidi pidi Señor tambe pa e ladronnan. Señor ta presente ora nos ta sirbi. Señor ta presente den enkuentro. E di dos aspekto di e bishita di Maria na Elisabet ta e alegria ku nan dos ta sinti pasobra nan a haña e bendishon di trese un yu na mundu. Esaki nos ta pensa riba mamanan ku ta sperando e yu awe. Nan a aserká ku fe i kurashi Dios su boluntat den sirkunstansianan estraordinario. Pasobra Elisabet tabata un persona ya di edat i Maria tabata virgen e no a kasa. E tabata pes tur dos sirkunstansianan estraordinario. Riba esaki Papa Francisco ta bisa, Tin hopi hende muhé yen di kurashi den iglesia. Nan ta manera la Virgen Maria, hende muhé ku ta karga responsabilidat di un famia, den edukashon di e yunan. Nan ta kapas di enfrentá tur sorto di atversidat i dolor. Hende muhé ku ta kuida enfermonan, ansianonan. Den nan nos ta rekonosé signo kristian di e sirbishi. Un sirbishi ku legria. Ta un legria ku di tur manera ta pidi sakrifisio i mortifikashon, ku ta nifiká di renunsiá di hasi solamente loke nos gusta hasi. Esaki ta bunita, no? E ta papia Papa Francisco di hende muhé i den nos misa, den nos gruponan i den nos ambiente di iglesia nos ta bisa ku hende muhé ta hopi presente, bèrdat? Si nos konta aki den kada misa ku nos bai, E mayoria ta hende muhé. Pero esaki tambe ta importante, kiko nos ta hasi pa nos por animá nos hende hòmbernan? Nos tin ku mustra tambe ku fe ta un fe pa tur dos e pareha, pa hòmber i muhé i pa yunan. Ku hòmber tin ku karga tambe un responsabilidat di di transmití e fe na yunan, di ta presente den momentunan importante di desishonnan. Di kompañá e famia den un sorto di guia, laga mi ta meresina di outoridat, e outoridat moral di un tata. Pero hende muhé ta e kurason, e kurason di e famia, e ta esun ku ta mantené unidat, esun ku ta guia tambe e proseso di formashon di e yunan, e muchanan ku ta krese, yuda nan skucha e palabra di Dios, abri kurason pa nan resa, transmití e fe ta bunita. Ta p'esei Papa Francisco ta bisa ku hende muhé realmente den nos komunidat ta hasiendo un trabou tremendo, ku sakrifisio, ku mortifikashon. Awendia e palabra sakrifisio, mortifikashon ta parse ku e no ta eksistí mas den nos vokabulario. Hasi un sakrifisio ta nifiká ku bo ta renunsiá na un kos dushi di dibertishon i pasa un rato agradabel pa bo asistí un persona, pa bo bisitá un ansiano, un enfermo, etcétera. E tres aspekto di enkuentro E di tres aspekto di Maria ku Elisabet e ta referí na e fe, e último parti, no? Ora un hende ta bisa ku e ta kristian solamente pasobra e ta bai kere, e ta kere den di Dios, e ta profesá e fe, pero no ta praktik'é ku obranan, Papa Francisco ta bisa, su vishon di fe ta pober. Pasobra ora bo ta kere di bèrdat, bo ta kuminsá sinti un deseo di hasi algu pa otro, di yuda hende den nesesidat, di eksperensiá e amor di Dios ku ta bira aktivo, ku ta bira un amor. realmente ku ta produsí fruta di bienestar pa otro. E pedagogia di Dios ta asina sabí ku e sa pusha nos i duna nos e saber di su i sabor di su felisidat ora nos ta fiel na dje. Ta un legria ku ta hiba nos i ta invitá nos pa entregá mas generosamente i yuda otro ku nos presensia i tambe ku nos akshonnan konkreto. Elisabet ta rekonosé ku Maria ta trese un felisidat grandi pasobra el a kere i ademas pasobra su bida ya no ta respondé na un plan ku el a traha, ma e ta e plan ku Señor a traha p'e. Ta palabra bunita di Papa Francisco. Ke men, ora nos ta hasi un sirbishi, ora nos ta hasi algu pa otro, nos ta bisa, Mi ta hasié pa amor. Si bo ta hasié forsá, e kos ei no ta sirbi. Bèrdat, ora nos ta mama ku tata ta yuda un yu, e ta hasié pa amor. E no ta bai bisa kuantu bo tin ku paga mi pa e sirbishi aki. Boso ta kòrda e historia di e di e señor di e hoben mama ku ta bai kas tur anochi despues di notisiero? Anto e ta su yu ta mir'é ku e ta bin kas serio. E ta bisa un dia, Mama, pero na televishon bo ta hari, bo ta smile bunita no, dikon aki na kas bo ta asina serio? Anto e mama di, Pasobra na televishon nan ta paga mi. Anto anto e yu e yu ta bis'é un yu hopi spierto ta bisa, Mama, kuantu nos tin ku paga pa por smile na kas tambe? Bueno, esaki ta pa nos por mira ku nos no ta hasi un kos pa pa sin pa pa paga, pa haña un sèn, un plaka, sino nos ta hasié pa amor. I esaki mester kambia nos aktitut den nos sosiedat. Ora nos ta sirbi otro ku amor, anto mi ta kere ku nos ta lanta e ánimo di e persona i tambe nos komunidat ta krese realmente den tur sentido. Amen.